Drown ni at yn hemyn y cynta'r bore yma. 841 ag 1. Agor diei llygaid arglwys i weld angen mawr y byd. Gweld y gofyn sy'n ein hymyl. Gweld y dioddef draw o hyd. Mae ddau ni bob darllineb sydd yn rhwystro grym dy ras. A'r anghofrwydd sy'n ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. 841. Fe ddarllen ni'r ddetholiad o ddiarhebion o'r bedwaredd benod ar 10 yn y llyfr a elwyr yn lyfr y diarhebion yn yr Hen Testament. Mae'r gwirion yn credu pob gair, ond mae'r call yn ystyried pob cam. Mae'r doeth yn ofalus ac yn cilio oddi wrth ddrwg, ond mae'r ffôl yn ddiofal a gorhyderus. Mae'r diamynedd yn gweithredu'n ffôl, a chaseir yr un dichellgar. Ffolineb yw'r rhan yr rhai gwirion, ond gwybodaeth yw coron yr rhai call. Ymgryma'r rhai drwg o flaen pobl dda, a'r drygionus wrth byrth y cyfiawn. Caseir y tlawd hyd yn oed gan ei gydnabod, ond y mae digon o gyfeillion gan y cyfoethog. Mae'r un a ddirmygau gymydog yn pechu, ond dedwydd yw'r un sy'n garedig,
wrth yr anghennus. Y mae digon o ddeall gan yr amyneddgar, ond yr chafu ffolineb a wna'r byr i dymer. Y mae'r un sy'n gwrthrymu'r tlawd yn amharchu ei griawdwr, ond y sawl sy'n trygarhau wrth yr anghennus yn ei anrydeddu. Dymchwelir y drygionus gan ei drygioni ei hun, ond caiff y cyfiawn loches hyd yn oed wrth farw. Trig does i neb yn meddwl y deallus, ond dirmygir hi ymysg ffyliaid. Y mae cyfiawnder yn dyrchafu cenedl, ond pechod yn warth ar bobloedd. Rhydd brenin ffafr i was deallus, ond digia wrth yr un a'i sarha. Bendeithiad yr ardwydd y darllen ar gwrando o'i air yn yr oedfa y bore yma. Amen. Gawn ni droi nawr at yr ail emyn 242. O doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn, a ddw genhedloedd byd yn un. 242. Cydweddiwn. Ein tad nefol da ni'n diolch i ti eto am fesur o iechyd o ran corff a meddwl a'n galluogodd ni i ddod y bore yma i ysdydd addoli. A hefyd a ni'n diolch i ti am bresenoldeb ein cyfeillion sydd yn gallu ymuno â ni drwy'r dulliau arferol, bellach y dulliau modern yma, sydd yn gwneud ni'n un gan ei lleidfa yn bod ni efallai mewn gwahanol leoedd ar y pryd. A diolch i ti am Eglwys ledled o ddeiar, ym mhob rhan ohoni. Fe glwsom yn ystod yr wythnos am un rhan fawr ohoni, yn ethol arweinydd newydd. Ac bod na
wahaniaethau dybrid rhwngthon ni ar cyfeillion hynny. A rhwygiadau o'r gorffennol yn dal i beri trafferthion mewn rhai mannau. Eto, da ni'n sylweddoli mae'r un arglwydd a'r un Duw, a'r un ysbryd glân hefyd. A fydd yn dylanwadu ar yr eglwys honno fel ar bob un arall ohono ni yn y ffydd Gristnogol. Ac felly, da ni'n dymuno dda i'r rhan yna o'r eglwys ar gyfer y dyfodol hefyd. Ac yn cofio bod yr eglwys yn amrywiol iawn. Ac mewn rhai mannau heddiw, fel da ni'n profi yma ar hyn o bryd, mae trai yn yngwynebu ni. Ac eto arwyddion, bod na lawer un yn arbennig ymhlith y toiau yn deffro o'r newydd i neges o'r Efengyl. Ac ar y llaw arall, da ni'n clywed am rannau o'r byd lle mae'r eglwys yn cynyddu yn gyflym. A da ni'n gweddio arglwydd y bydd y dylanwad yr eglwysi hynny hefyd i'w deimlo gennym ni yn yr rhan yma o'r byd. Diolch i ti am ymrywiaeth felly, deglwys. Ar un yw'r neges yn ei hanfod sydd gan yr eglwys gyfan. Heddiw fel ym mhob cyfnod. Ac mewn cyfnod anodd fel hwn ar lawer cyfri, da ni'n teimlo bod mwy o angen efallai heddiw am neges obeithiol yr Efengyl. Mwy o angen heddiw nag a fi efallai bron erioed o'r blaen. Cyfnod o ddroswch i lawer ydy'r cyfnod hwn. Cyfnod lle mae y cenhedloedd byd yn barod iawn i ddwy'n arfau yn erbyn ei gilydd, fel da ni wedi gweld yn ystod yr wythnosaeth heibio yn achos India a Pakistan. Ond y mae rhyfeloedd eraill hefyd yn rhygnu ymlaen ar draws ein deiar ni. A swm yr rhai sy'n dioddau yn cynyddu yn ddyddiol. Ac eto'r bore yma arglwydd, da ni'n codi'n llef dros heddwch a chymod ar draws y cenhedloedd i gyd. A ni'n ymwybodol bod neges Efengyl Iesu Grist yn neges o gymod ac o heddwch ac o gyfiawnder. A bod ei deyrnas o yn cynnig gwell bywyd, gwell ansawdd o ran bywyd, gwell berthynas rhwng pobl a'i gilydd, pwy bynnag ydyn nhw, ar draws yr holl blaned. Ac felly y bore yma eto arglwydd a ni'n gofyn i ti rymuso ei neges o heddwch ac o gyfiawnder, gartre ac oddi cartre. I'r rhai sydd yn gyfarwydd â ni, a ninnau yn gyfarwydd â hwy, ac i'r miliynau hynny sydd ddim yn gyfarwydd â ni, a ninnau hefyd ddim yn gyfarwydd â hwythau. Ond eto'n rhannu'r un ddynoliaeth â ni,
Pob un ohonom wedi ein creu ar dy lun a ddelw di dy hun. Ac ar y clwsom yn awr, mi fyddwn ni ymhen ychydig ddyddiau yn crynhoi yn adnoddau i gynorthwyo wythnos fawr cymorth Cristnogol. Ac ni'n diolch i ti Arglwydd am fudiad fel hwn, a rhai tebyg, sydd wedi cyflawni cymaint yn y gorffennol, ac sydd yn dal i gyflawni gwaith hynod bwysig, hynod angenrheidiol. Ie, hyd yn oed yn y cyfnod ffyniannus hwn o ran technoleg ac arian ac adnoddau. O blegyd bod yr heini efallai ar gynnydd mewn sawl gwlad. Mae'r angen ar cynnu, ar tlodi, fel betai'n cynyddu mwy. Ie, hyd yn oed yn y cyfnod arbennig hwn. Diolch i ti Arglwydd am yr rhai sydd wrth y lliw yn hyrwyddo'r gwaith pwysig hwn. A'r dystiolaeth fawr mae'r mudiad hwn cymorth Cristnogol yn ei chyfleu ar draws y ffiniau enwadol, ar draws ffiniau cred, fel bod hyd yn oed y di-gred a'r anffyddwyr yn gweld bod gwaith Crist yn dal yn gwbl allweddol i bresenoldeb cyfiawnder a barn a chymod a heddwch yn y byd presennol. Mae ddain i nai Arglwydd nad ydym bob amser yn gweld pwysigrwydd gwaith fel hwn. Mae ddain nad ydym bob amser yn rhoi o'n gorau i'w hyrwyddo. Mae ddain bod ni'n aml yn hunanol ac yn diastyru anghenion eraill, hyd yn oed yr rhai o'n cwmpas y dyddiau hyn. Ac wrth i ni yn awr grynhoi ein gweddi yng ngeiriau Iesu a ddysgodd i ni y weddi fawr. Da ni'n diolch i ti eto i ni fethu lawer gwaith. Dy fod ti yn dy ras yn dal i drigarhau ac i'n cyfleidio ni hyd yn oed yn ein methiannau ac yn ein gwendidau. Gwrando ni felly yn enw yr Arglwydd Iesu Grist hwnnw. Ie, a ddysgodd i ni gydweddio gweddi'r Arglwydd.
Fedrwn ni nawr at rymyn 266. Dy deyrnas ddiw dad yw'r cyfanfyd I gyd, dy ddwyfol y wodraeth sy'n cynnal pob byd. Teyrnasoedd y ddeiar, darfyddant bob un. Tragwyddol dy deyrnas fel tithau dy hun. 266. Wel, gai ddiolch I ddechrau am y croeso, diolch yn fawr I chi, ac yn arbennig i'r wyl bregethu y flynyddol unwaith yn rhagor. Yn credu bod fi wedi bod yma rhyw dro'r blaen, os dwi'n cofio. Ond diolch I chi am y croeso a'r gwahoddiad eto eleni. Wel, mae adnod y testun yn ymddangos ymhlith y diarhebion a ddarllenwyd yn gynharach ei ddetholiad ohonyn nhw yn yr oedfa. Sef yr un sy'n ymddangos yn y bedwaredd benod ar 10 o lyfr y diarhebion ac chymal cynta adnod 34. Mae cyfiawnder yn dyrchafu cenedl. Mae cyfiawnder yn dyrchafu cenedl. Eich chi siŵr o fod wedi clywed hyd at syrffed. Y slogan yna, sef peder llythyren, M-A-E-G-A, MAGA, Make America Great Again. Yn dod o enau gwr sydd yn honni bod crefydd yn bwysig iddo. Pan ofynwyd iddo ryw dro, beth oedd ei hoff lyfr yn y Beibl, ddudodd o, mae hwnna'n gwestiwn rhy bersonol i'w ateb. Ond ta waith am hynny. Make America Great Again. Beth sy'n gwneud cenedl yn genedl fawr? Ac mae hyn, wrth gwrs,
yn effeithio, does bosib ar bob un cenedl, mawr a bach. Gan gynnwys y deyrnas hon a'r genedl hon, yr ydyn ni yn hunan yn perthyn iddyn nhw. Ac mae'r ateb yn glir iawn yn y diarhebion, ac nid yn unig yn y diarhebion, ond mewn rhannau eraill o'r Hen Testament yn arbennig. Sef un gair, y gair cyfiawnder. Cyfiawnder ydy'r hyn sydd yn sail i adeiladu cenedl fawr arno. Ewch yn ôl at gyfraith yr Iddew. Ac fe gawch chi bod cyfiawnder yn cael ei danlinellu yno. Dewisodd Duw Israel medda'r gyfraith i fod yn genedl gyfiawn. Ac yn wir y mae y gyfraith yn manylu ar sut y dylai yr eglwys, yr genedl yma gweddi o ran cyfiawnder. Mae rhaid i'r genedl sefydlu perthynas gywir rhwng pobl a'i gilydd, ac yn arbennig a gweddi yn dirion tuag at y tlodion. Maen nhw'n cael eu rhestru fwyaf nhw'n ag unwaith. Y tlodion, yr ymddifad, a'r gweddwon. A da ni'n sôn am gymdeithas, wrth gwrs, y pryd hynny, lle nad oedd na gig ddim llywodraeth les, dim cynhaliaeth i deuluoedd wedi ben y teulu farw efallai mewn rhyfel, neu dan amgylchiadau tebyg eraill. Ac felly doedd neb i fwydo ac i ddiogelu y teulu oedd ar ôl. Yr ymddifad, y gweddwan, a'r tlodion. Ac yna mae yna ddosbarth arall yn cael ei henwi mwy nag unwaith yn y cyd-destun yma yn y gyfraith Iddewig. Y dieithriaid. Pwy oedd yr hynny, meddach chi? Wel, y mewnfudwyr, wrth gwrs. A dyna chi air sydd yn cyffroi yr ochr yma i'r Iwerydd yn ogystal a'r ochr draw i'r Iwerydd. Ac mae'n amlwg yn allweddol i lawer un yn y byd gwleidyddol cyfoes yn yr rhan yma o'r byd y dyddiau hyn. Y mewnfudwyr. Ac mae'r gyfraith yn atgoffa aelodau'r genedl y buon nhw'n ddieithriaid rhyw dro. Chi'n cofio bod Abraham di dod o gyfeiriad Irac yn erma heddiw, fel nomad, fel crwydryn, doedd ganddo fo ddim hawliau i dir, i berchnogi tir yng Ngwlad Canan yr adeg hynny. Ac un o'r dieithriaid oedd o. Ac yna, wrth gwrs, mae'r genedl yn cofio iddi fod am gyfnod dan gaeth wasiaeth, o dan pharo yn yr Aifft. Ac yn dioddau'n enbyd oherwydd hynny. Ac yna mae'r arglwydd yn ei gwaredu nhw i fod yn genedl gyfiawn ydy, ac yn ei gosod nhw mewn gwlad yn lliferio laeth a mêl, gwlad Canan. Ond peidiwch ag anghofio'ch gorffennol, medda'r gyfraith. Fuoch chi yn ddieithriaid ac yn fewnfudwyr ryw dro, ac mae rhaid chi barchu'r rhai sydd bellach yn eich plith chi yn y cyflwr hwnnw. Ydy mae cof cenedl yn bwysig, ac yn arbennig yn yr achos arbennig yma. Un o ysgolheigion mawr America heddiw ydy gŵr o'r enw Walter Brueggemann, sy'n arbenigo yn yr Hen Testament. Ac yn ei gyfrol enfawr, Theology of the Old Testament,
fe geir y paragraff yma. The basis of the prophetic accent is taken to be, meddai, that all members of the community, rich and poor, urban and rural, wise and foolish, powerful and marginated. Dwi'n credu mae gair Americanaidd yw hwnna. Marginalised fydda ni'n dweud. They are all bound to each other in a common historical and social enterprise. Every member, by virtue of membership in the community, has entitlement that cannot be abrogated. Mae hawliau, I fod mewn cenedl gyfiawn gan bob un aelod, pwy bynnag ydyn nhw, o'r gymdeithas. Mae dda neges ganolog yr Hen Testament yn ôl Volta Brwg Amanda. Chi'n cofio bod Jeremia yn cymharu dau frenin yn gwrthgyferbynnu'r ddau tad a mab oedden nhw, ac roedden nhw'n dod yn niwedd llinach brenhinoedd Juda, jyst cyn y geithglyd i Babylon, rhyw 5 canrif cyn Crist. Ac mae'r proffwyd Jeremia yn berniadu'r mab mewn wrth gyferbynnu o a'i dad, Josea, Jeroboam, Jehoiachim, oedd enw'r mab hwn, un o frenhinoedd ola Juda. A fel hyn mae y proffwyd yn ei anerch o. A wyt ti'n dystyried y hun yn frenin, medda fo, oherwydd i ti gystadlu mewn cedrwydd. Hynny yw, roedd o wedi gwario arian mawr ar bren costus tu hwnt, cedrwydd Libanus, fel da ni'n dweud, i adeiladu balas, a hynny ar draul gwarchod yr anghennus yn ei deyrnas. Ac yna mae o'n dweud am y tad Josea, ond i fwytaodd dy dad ac yfed, gan wneud cyfiawnder a barn, ac yna bu'n dda arno. Barnodd ef achos y tlawd ar anghennus, ac yna bu'n dda arno. Onid hyn yw fadnabod i, medd o'r arglwydd. Ac mae'r geiriau yna i mi yn cael ei hailadrodd mwy na lai gan Iesu. Da chi'n cofio ar derfyn y ddameg yna, am y defaid a'r geifr. Yn gymaint ag wneithir ohonoch un o'r hyn fy mrodyr lleiaf, i mi hefyd y gwneithoch. Ie, mae'r arglwydd yn bresennol, mae'r arglwydd Iesu yn yr achos yna yn y Testament Newydd, yn bresennol yn yr anghennus un. Fel yr oedd y proffwyd Jeremia wedi gweld yn ei amser o hefyd. Yr oedd yr anghennus un a'r arglwydd megis wedi cyplysu a'i gilydd. Yn ei hangen am gymorth, ie, ac yn ei hangen am gyfiawnder. Ond mae cyfiawnder hefyd, medda'r Hen Testament yn ymwneud, nid yn unig a beth sy'n digwydd oddi mewn i genhedloedd, ond ym mherthynas cenhedloedd a'i gilydd yn y byd. Ewch chi ddechrau'r llyfr Amos, ac fe gewch chi ddarlun clir o hynny, lle mae o'n sôn am genhedloedd y tu allan i Israel a Juda ar y pryd. A'i hangen i fod yn genhedloedd cyfiawn. Mae rhaid parchu, medda'r proffwydi hyn. Mae rhaid parchu hunaniaeth ac annibyniaeth cenhedloedd eraill. Mae rhaid parchu cyfraith ryngwladol yn Herma heddiw, a mae hwnna'n cael ei chwalu yn diwedd, o flaen yn llygad ni, yn y dyddiau hyn. Ac yn arbennig mae rhaid cyfrannu
at les gwledydd tlawd y byd. Un o'r pethau cyntaf, nath y Llywodraeth Newydd Unol Daleithiau'r America oedd torri bron yn gyfan gwbl drwy Musk torri ar gymorth i wledydd tlawd y byd. A dyna y peth cyntaf sydd wedi digwydd yma, Dylai fod cywilydd arno ni. Bod Llywodraeth Prydain Fawr wedi dewis cynyddu yr arian sylweddol sy'n mynd ar arfau a thorri y cymorth oedd yn ddigon pitw, 0.7% o'r GDP oedd yn mynd i'r gwledydd tlawd. Dorio lawr i 0.5 a bellach mae o lawr i dim 0.3%. Ond i ddylai fod na gywilydd arno ni gyd. A ni na i wrth gwrs ar drothwy, fel y dwedwyd, wythnos cymorth Cristnogol. Hynny yw'r elusennau. Bellach, mae'n amlwg, sydd yn dwyn y rhan fwyaf o'r cyfrifoldeb i ddiwallu anghenion, llodion yn ei biliynau ar draws y byd. Chi gyd yn gyfarwydd, siwr o fod, ar ymadrodd Speaking Truth to Power. Rhyw ddwrnod edrychus i fyny ar y we, fel mae dyn yn gwneud, a gweld beth oedd tarddiad ar ymadrodd yma. Speaking Truth to Power. A dyna oedd y we yn ei ddweud, a mae'n siŵr bod o'n iawn. Roedd yr ymadrodd yma wedi ymddangos gyntaf yn ystod yr ail ryfel byd yn America, yn Unol Daleithiau'r America, ymhlith y crynwyr. A dwi'n mynd syni clywed hynny, ymhlith y crynwyr. Afro-Americanaeth, fel mae'n digwydd. Dyna lle fathwyd yr ymadrodd. Speaking Truth to Power. Ac yna, wedi'r ail ryfel byd, fe gyhoeddodd y crynwyr yn Unol Daleithiau'r America bamfflet, yn dwyn y teitl yna. Speaking Truth to Power. Wel, fe gaethon ni enghraifft wych o hynny'n digwydd yn do, ar yr 20 o Ionawr eleni, ar ddiwrnod inauguration yn Washington, ar ddiwrnod sefydlu Donald Trump yn arlywydd unwaith yn rhagor ar wlad fwyaf pwerus y byd. Sef y wraig, da chi'n cofio, sydd yn esgob yr Eglwys esgobol a'r Eglwys enfawr, lle y cynhelir Gwasanaeth yn draddodiadol ar y diwrnod hwnnw. Does am Eglwys wladol yn America, wrth gwrs. Wrth ennill annibyniaeth oddi wrth Brydain, wnaethon nhw yn ffwrdd ar Eglwys wladol, wrth gwrs, ar y pryd. Ond beth bynnag am hynny, hi oedd ar cyfrifoldeb o lefaru y gwirionedd wrth ddyn mwyaf pwerus y byd. Speaking truth to power. A chwarae teg iddi. Fe wnaeth ei waith rhyfeddol, ynddo? Wrth wneud hynny. Gwraig eiddyl yr olwg. Ond gwraig a oedd eisoes wedi datgan ei barn a rai o broblemau mawr Unol Daleithiau'r America oedd i mewn i'r wlad a hefyd yn ei pherthynas a gwledydd eraill y byd. Yr esgob Marian Edgar Buda, chi'n cofio, oedd y ferch yma. Ac roedd hitha fel dwi wedi datgan yn barod y bore yma. Roedd hi'n cyfeirio at yr Hen Testament ac yn cyfeirio at y gyfraith, sef bod Duw, meddai hi wedi ein dysgu i fod yn drigarog wrth y dieithrin,
Oherwydd yr oeddem ninnau ar un adeg yn ddieithriaid yn y wlad hon, mae wir am Unol Daleithiau'r America. Mae gan lawer ohono ni, mae'n siŵr, deuluoedd yn tarddu o Gymru sydd bellach yn America. Oni bai bod nain i mi ddim wedi mynd gyda gweddill y teulu yn 1893 fyddwn ni'n yma gyda chi y bore yma, mae'n siŵr. Ac yna una deulu mewn 7 talaith yn Unol Daleithiau'r America. Mewn fudwyr ydy y rhan fwyaf ohonyn nhw, de? Yn eu tarddiad. Fi o chitha yn ymfudwyr ac yn ddieithriaid ar un adeg medda yr esgob wrth Trump a'i osgordd. Ac yr ydych chwythau i garu'r dieithrin mae'n dyfynnu lliw Deuteronomium yn y bregeth, yr ydych chwythau i garu y dieithrin gan ei chwi fod yn ddieithriaid yn yr aifft. Bydde di ddiw, meddai, yn ôl crynodeb y parchedig Desmond Davies, Cyfyrddin, yn Cenad, yn gynharach y flwyddyn hon, wrth adrodd y stori. Bydde di ddiw, meddai, yn ei ffregeth, roddi yn ei nerth, a dewrder i anrydeddu urddas pob person dynol, i lefaru'r gwir mewn cariad, speaking truth to power, ne? I rodio'n ostyngedig gyda'n gilydd a chyda'n Duw, daioni holl bobl ein gwlad a'n byd. Ac medda Desmond Davies, roedd yr olwg sarig ar wyneb yr arlywydd yn ystod y bregeth yn arwydd o'i anfodlonrwydd chwyrn a'r cynnwys. Ac yn dilyn y gwasanaeth cafodd gyfle i fynegu ei ddicter. Nid oedd y gwasanaeth yn un da, meddai. Ac fe all yr esgob wneud yn llawer gwell na hyn. Mae'n fel rhyw end of term report, yn diwe. Gan arlywydd ar esgobol Washington, D.C. Daeth ei Eglwys i mewn i'r byd gwleidyddol. Falle nad oedd o rioed hyd eto beth bynnag wedi darllen llyfr Amos er enghraifft. A ddath ai'r crefydd i mewn i'r byd gwleidyddol 8 ganrif cyn Crist. A llawer un tebyg ar ei ôl. A hynny, meddai, yn ei ferniadaeth ohoni, mewn modd anurddasol. Roedd tôn ei llais yn gas, heb bod yn gymhellgar nac yn glyfar. Fe gafwyd adwaith, wrth gwrs, i'r bregeth mewn sawl cyfnodolyn, dwi'n mynd ama. Ac fel dwi wedi dweud yma'r blaen, efallai un cyfnodolyn dwi'n ei dderbyn, dwi'n darllen Cenad, wrth gwrs, a mi bwysleisio hynny ar y we bob wythnos, bob dim Mercher. Ond dydd Gwener mae cyfnodolyn o'r enw'r tablet yn ynghyraddu. Hen gyfnodolyn o ddechrau Victoria sy'n cael ei gynhyrchu gan bybyddion. Ac mae'n rhoi golwg gwahanol i mi, yn aml. Ar y byd crefyddol, byd gwleidyddol ac ar y byd diwylliannol yn gyffredinol. Ac medda un wraig yn ei llythyr i'r tablet y ddechrau Chwefror. Who in the US church today, meddai, will be our Bonhoeffer? Dwi'n digwydd bod yn darllen yn ofalus ac yn ara hanes Bonhoeffer. Fe nath y cynwynidog, wrth gwrs, dynnu sylw at ffilm amdano yn Cenad yn ddiweddar. Chydig Glyn Tidwell Jones. Gwr hyfeddol iawn.
A dwi'n darllen ar hyn o bryd y cyfnod 1941-42 pan oedd hi'n hynod anodd arno fo. Roedd o'n amlwg yn cynllwynio gydag eraill i geisio cael gwarad o Hitler. Ac roedd yr eglwys gyffes, roedd o'n rhan ohoni, oedd hi mewn i'r eglwys Lwtheraidd, Protestanaidd yn yr Almaen dan bwysa aruthrol yn y cyfnod hwnnw. Ac roedd o di wahardd rhag pregethu na cyhoeddi ar yr adeg yna. Ac eto, mae o'n dal i ohebu, dal i symud ymlaen, nôl a blaen o'r Swistir i lefaru wrth swyddogion cyngor eglwysu'r byd oedd yn dod i fodolaeth y pryd hynny, i geisio cael grandawiad, Churchill ac eraill, i geisio helpu yr Almaen wedi iddyn nhw gael gwared o Hitler. Who in the US Church today will be our Bonhoeffer, speaking truth to power? Pwy yn Nghymru, ynde? Pwy yn Deyrnas Unedig? Sydd yn mynd i fod fel Bonhoeffer neu fel y wraig hon sy'n esgob Washington, DC. Oedd yn barod i lefaru wrth yn llywodraeth ni a llywodraethau tebyg. Mae dim ond cyfiawnder, de. Oedd hi mewn ac oedd hi allan. Dim ond cyfiawnder sydd yn dyrchafu cenedl. Gwnawn y cyfan a gallwn ni i wneud. Yn ôl yn gallu i ddylanwadu ar yr rhai sydd wrth y lliw i anrydeddu'n cenedl ac i'w dyrchafu drwy gyfiawnder a chyfiawnder yn unig. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni ddiweddu y bore yma gyda'r emyn 855. 855. O arglwydd grasol trig ar ha, a symud bla gwledydd, dar ostwng falchder calon dyn, a nwydar blin o'r llymydd, a dws genhedloedd byd o'r bron, i rodion isel ger dyfron. Io'r union, bydd arweinydd.
glas ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas i lan ysbryd ef a fod o gyda ni a'r rhai sy'n anwyl gennym, a gyda phobl Dduw ledled o ddear, yr awr hon ac yn oes oesoedd. Amen.